Hello, welcome to my vlog. For today's magluto kitahin masag ngahin pasayan ngahin tahong baligin sagol-sagol niya mga guys. Salamat. Masarap nga lulutuin. Okay guys, mag-umpisa na kita. Magbutang kita anay hin asiti. Tapos unahon taan lasuna. Magbutang. Tapos ukay-ukayon. Tapos sunod sibuyas, ukay-ukay utro. Tapos luya, ukay-ukay ulit. Tapos sunod nga aton ibubutang an pasayan mga kasanaol. Nahuman ukay-ukayon otro. Tapos sabuantahin Sprite mga kasanaol na akong ibutang para matamis-tamis. Tapos butangan tahin paminta. Paminta otro. Tapos bitsin. Tapos siyempre asin mga kasanaol. Kasi pag waray asin talaga diri gud hiya maakuanitrasa tungod kay asin gud nagakaparasa. So pagluto daw hin waray asin kung ano iton singpaman hingangadtuan, di ba mga kasanaol. So kayo-kayon tagihapon pag kuan na niya lumubad na hiya medyo maluto-luto na yang guti bago mag brown na butangan tautrohin sabaw nga Sprite kay gintunga ko ladto kanina. So ito na mga kasanaol, subutang tanan tahong ang tahong hayabong tapos masag. So sagol tayo. So ang kaluto ini may dapat niya pusit, may dapat mais. Tapos butangan tahin UFC. Ang problema waray ako makapalitin pusit ngayon mais kay nagdadagmit kami kanina dito merkado mga kasanaol. So kumbaga diri niya kumpleto pero okay naghapon ini niya mga kasanaol. So kayo-kayon tayo maupay para masagol ko diya. Human, kung inukay-ukay, butangan ko hiyahin, mga iba pa nga putahe pero waray ko na ipakita. Siyempre, masilan atong mga bagay, kailangan simple lah hiya. Diba mga kasanaol? Usa pa diri man ini makuri lutuon, so gani nga lutuon kay masayon talaga ini bisan bata may babaro pagluto. So mga kuan line kasanaol basic. So tilawan ta mga kasanaol kung baga okay na tahong okay na. Wow, sarap. Ilaan ko pa niya tapos pasayan tilawan tagihapon kung ano gud kay kapaso mga kasanaol mapaso tikan gud ka kalayo. Okay okay mga kasanaol. So guys, ari pa may dinukot takulo kaunon ta.